Nalibali phaa kuthekasi silahlekelwa liqhawu esi andizobaliswa nenintsi, but wento mawuyazi kuba bengumjito right u-esi ubengamoshi engengotsotsi ezithanda uhlala namajita kubukelwe imovie. After loo nto uzomve sithi mahlane nee-games, kaloku iphelele imovie, kodwa inkosi yamthatha kwaphela bonke obo bumnandi. Andiyiva kakuhle kwasa le nto bangoku sithi lala ngoxolo esi, yho hayi, lala ngoxolo esi, lala ngoxolo, hayi. Urethi bewuthanda umculo ezithandela abantu, ingakumbi impilo njengozimawubela iciko lomculo, but ke the will of God separated him from zonke ezo zinto and we were left no choice but to say ilala ngoxolo mfowethu ohlasikhumla, ingase uyazi loo nto. Mandiphinde kwakhona, mfowethu ohlasikhumla, ingase uyazi loo nto. Eyi, amanxeba entliziyweni zethu soze aphole, kaloku silahlekelwe liqhawe. Ewa, kusoze kufane mama, xola, yonke le ntlungu ezodlula nokuba intliziyo yophukile. Kwenzile kwenzekile, yani umfowethu sela nimfihlile, so let's ask God for guidance. Anokho mnandi but kufuneka sigqithisile, yo. Lala ngoxolo esi, lala ngoxolo. Ekuse nalibali phaa kuthekasi silahlekelwa liqhawu esi andizobaliswa nenintsi, but wento mawuyazi kuba bengumjito right u-esi ubengamoshi engengotsotsi ezithanda uhlala namajita kubukelwe imovie. After loo nto uzomve sithi mahlane nee-games, kaloku iphelele imovie, kodwa inkosi yamthatha kwaphela bonke obo bumnandi. Andiyiva kakuhle kwasa le nto bangoku sithi lala ngoxolo esi, yho hayi, lala ngoxolo esi, lala ngoxolo.